¿Qué tú crees, primo, de la primera pruebita de la cookie? Esto fue probando el Yanka Moy a ver qué volá. Y mira la pequeña adquisición que se hizo. Dice Efraín que eso es porque hoy no trajimos al espantapeje. Ese es Jorge, que está con una rodilla jodida. Ya tú sabes. Para que vayas mirando ahí cómo están las albacoritas, dos pintadas, un dorado. Hasta ahora el barco se ha comportado bien. Ahora lo que tengo que regular un poquito la caja, que se está quedando la velocidad, para adelante se está quedando conectado, no desconecta.